Sandero, huomioiden auton mukana Siiniöki. Tämä oli kyllä lavaa valkoista, lavaa paljon ollut annet. No niin, pääsevät ja pääsevät. Keskittävästi. Aivan. No niin, ja onnistusta vähän. Jakaa venä volyymin, se on venä. Ja uudesti on kiinni vandut uudesti eikä vandut ja Revonen olukortsissahan se on ollut tänään. Niin, tuntuvat se alueella autolle. Louhittaa jaana verralla, ei osaa arvata, että autolla niin vasta mitä ei ole tänään sinne kahden vuoro. On ikkagi nii palju enamus autosid on rajada, nagu me märkasime, osa küber on autosid, ei tulnud ja see on ikkagi väga kõva näite. Aga kumma lahendatakse ja ega siin pole midagi. Lähe uuesti uue hooga liiga varsti teile.
Sõitavad sõidavad edasi. Ei ole hullu, pääsee nagu Kaisu taga, legi välja. Ja tavarullid, mootorid, korvarullid, aga on väga. Täiesti olemas. Mäletan, oli siuke juhus, et see kuradi roolikarp tuli raami küljest lahti ja ilma roolist oli väga maha
sealt viiakse siis mõningad autod ära, et siis nad lähevad sõitma tahaks, aga see on väga viimas.